Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qaidid du'atil mujahidin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man da'a bi da'wati ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma rji'il basara karratain yanqalib ilaykal basaru khashi'an wa huwa hasir. Dialah yang telah mengaturkan kejadian 7 petala langit yang berlapis-lapis. Engkau tidak dapat melihat pada ciptaan Allah yang Maha Pemurah itu sebarang keadaan yang tidak seimbang dan tidak munasabah. Jika engkau ragu-ragu, maka ulangilah pandangan engkau. Dapatkah engkau melihat sebarang kecacatan? Kemudian ulangilah pandangan engkau berkali-kali. Nescaya pandangan engkau itu akan berbalik kepada engkau dengan hampa daripada melihat sebarang kecacatan, sedang ia pula berkeadaan lemah lesu kerana habis tenaga dengan sia-sia. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat muslimin muslimat, kita sambung tadabbur kita berhubung dengan surah Al-Mulk, di mana seterusnya Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan kepada kita, Dialah yang menciptakan seluruh langit secara bertingkat di alam semesta. Tiap-tiap benda alam itu seakan-akan terapung kukuh di tengah-tengah alam cakrawala, tanpa ada tiang-tiang seperti tangga dan sebagainya, tiang-tiang yang menahan, dan juga tanpa ada tali yang mengikatnya. Tiap-tiap langit itu menempati ruangan yang telah ditentukan baginya di tengah-tengah alam cakrawala, dan masing-masing lapisan itu terdiri atas begitu banyak planet yang tidak terhitung jumlahnya. Tiap-tiap planet berjalan mengikuti garis peredaran yang telah ditentukan baginya. Menunjukkan kepada kita ayat ini menyatakan bahawasanya kekuasaan Allah, alam cakrawala yang luas yang kita lihat dengan mata kepala, dalam keadaan langit yang kita lihat tanpa di situ tiang, sebagaimana bumbung rumah yang ada tiang, tiada tali dan sebagainya. Melihat kepada alam cakrawala yang luas, bintang-bintang, planet-planet yang sangat banyak, tidak terhitung jumlahnya. Walau dinyatakan oleh ahli sains
ada Pluto, ada Marikh, ada macam-macam yang kita namakan. Namun di situ jumlahnya tidak terhitung. Sangat banyak. Bumi yang besar yang kita duduki ini ibarat seperti sebutir pasir di lautan. Sangat luas kekuasaan Allah. Dalam pada masa yang sama, planet-planet ini berada di landasan masing-masing. Landasan masing-masing, garis peredaran masing-masing. Ibarat sebuah kapal terbang yang bila mendarat, mesti mendarat di tempat landasannya. Tak boleh mendarat ikut suka dia. Di kawasan batu-batu, di kawasan gunung ganang, di kawasan laut, ikut landasannya, supaya mendaratnya kapal terbang itu dalam keadaan baik. Bila kita melihat planet-planet berada di garisan masing-masing, planet-planet itu tak boleh keluar dari landasannya. Apabila keluar, menyebabkan berlakunya haru biru, berkecamuk keadaan alam yang tidak teratur. Tetapi bila ada planet-planet itu berada di garisan masing-masing, menunjukkan itu kekuasaan Allah. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam surah Luqman ayat yang ke-10. Khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tam'ida bikum wa batha fiha min kulli dabbah wa anzalna minas samaa'i ma'an fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Dia menciptakan langit tanpa tiang sebagaimana kamu melihatnya. Bagaimana langit tergantung tanpa tiang. Dan dia meletakkan gunung ganang di permukaan bumi agar ia bumi tidak menggoyangkan kamu. Bumi jadi tak goyang. Kalau bayangkan gunung ganang yang ada, sebab tu tidak boleh gunung ganang ni dihakis sesuka hati. Kononnya tujuan kemajuan, hakis. Bumi makin rosak, perlu dia jaga alam sekitar kawasannya, termasuk gunung ganang yang mengukurkan bumi, dan juga mengembangbiakkan segala macam jenis makhluk bergerak yang hidup bernyawa di muka bumi, termasuk kekuasaan Allah. Langit tanpa tiang, gunung ganang yang mengukuhkan, menguatkan bumi. Ya, kita melihat dikatakan bumi ini bergerak, berpusing dengan sangat pantas. Kita tak merasa pergerakan itu. Dalam masa yang sama berubah waktu siang malam, menunjukkan berlakunya pergerakan bumi yang kita tidak sedar. Kita berdiri kukuh di bumi hasil kekuatan gunung ganang. Dalam pada masa yang sama, makhluk yang hidup, manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan berkembang biak, dan kami turunkan air hujan dari langit. Lalu kami tumbuhkan padanya segala macam tumbuhan-tumbuhan yang baik. Ini semua berkait dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala memberitahu kekuasaannya atas tujuan Allah Ta'ala nak beritahu kepada kita supaya kita mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu dengan mengenal kekuasaan Allah. Allah Ta'ala beritahu, Allah Ta'ala buat langit tanpa tiang, Allah Ta'ala buat gunung ganang yang kukuh
supaya kita hidup bersyukur di muka bumi Allah. Allah Ta'ala cipta kita berkembang biak, makhluk-makhluk kita, manusia termasuk binatang-binatang, haiwan-haiwan. Semua benda langit beserta bintang-bintang yang terdapat di dalamnya tunduk dan patuh mengikuti ketentuan dan hukum yang ditetapkan oleh Allah baginya. Semuanya tunduk patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut, apa ghaira dinil la yabun walau aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karha wa ilaihi yurja'un. Dalam surah Ali Imran, apa ghaira dinil la yabun, maka apakah tidak mereka mencari agama yang benar, yang betul, agama Allah. Apakah mereka tidak mencari agama yang benar, agama Allah? Kenapa mereka cari agama selain daripada agama yang benar, agama Allah? Walahu aslama, padahal baginya aslama, Islam. Islam dari kata aslama. Aslama yuslimu, Islam. Islam dari kata aslama maksudnya serah diri, tunduk patuh. Bila sebut Islam, orang Islam, Muslim laki-laki, Muslimah perempuan. Muslimin, Muslimat ni ramai, laki-laki, perempuan yang Islam. Orang Islam serah diri, tunduk patuh. Bila kata serah diri, tunduk patuh, kita sebagai hamba. Kita ni hamba bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Hamba. Allah ni bukan macam raja. Kalau raja, kita tak percaya boleh guling raja. Allah ni bukan macam Perdana Menteri, Presiden sesebuah negara. Tak percaya buat undi, tak percaya. Bukan macam majikan, tak percaya mogok, tak kerja. Kita hamba di sisi Allah. Hamba ikut saja, tak boleh protes, tak boleh kritik. Ni aslama, walahu aslama. Walau aslama, dan baginya Islam, serah diri, tunduk patuh kepada Allah. Man fis samawati wal ardi, makhluk yang ada di langit dan di bumi, seluruhnya tunduk patuh, seluruhnya Islam, ikut peraturan. Kita melihat bagaimana berubah, malam dan siang silih berganti. Semua planet berada di peredaran masing-masing, landasan masing-masing, ikut peraturan. Kita melihat bagaimana berlakunya air pasang surut, turunnya hujan, semua mengikut perintah, ikut perintah Allah. Semuanya Islam. Tau'an wa karha, dalam keadaan rela maupun dalam keadaan terpaksa, ikut perintah Allah. Rela maupun terpaksa, tunduk patuh. Tau'an wa karha wa ilaihi yurja'un, dan kepadanya, kepada Allah saja kita kembali besok. Akan kembali kepada Allah semua makhluk. Bahkan mereka bertasbih memuji Allah. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahu. Dan surah Al-Isra, tidak ada suatu pun makhluk melainkan bertasbih dengan memuji Tuhan, memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Semua puji Allah. Akan tetapi
kamu tak mengerti, tak memahami tasbih mereka. Kamu tak tahu tasbih mereka. Semua makhluk bertasbih memuji Allah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Bertasbih. Kita tak dengar, tak mengerti. Barangkali kalau kita dengar macam mana? Ini dia. Semua tunduk patuh. Bagaimana manusia yang diberi akal fikiran sebagai khalifah di muka bumi tak tunduk patuh kepada Allah? Allah juga sebut dalam surah Ar-Ra'd ayat 2. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'alal 'arsy wa sakhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamman yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Allah yang meninggikan langit tanpa tiang sebagaimana yang kamu lihat. Kemudian dia menguasai di atas arasnya. Dia menundukkan matahari dan bulan. Matahari, bulan tunduk patuh. Masing-masing beredar menurut waktu yang telah ditentukan. Dia mengatur urusan makhluknya dan menjelaskan tanda-tanda kebesarannya agar kamu yakin akan pertemuan dengan Tuhanmu. Baik kita yakin pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana Allah Maha menciptakan, Allah juga Maha mematikan, kemudian menghidupkan kembali. Kaifa takfurun? Bagaimana kamu kufur? Dalam surah Al-Baqarah. Bagaimana kamu kufur? Padahal kamu dulu dalam keadaan belum ada lagi. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata? Bagaimana kamu kufur? Padahal kamu dulu dalam keadaan belum ada lagi. Ibarat mati, tak ada lagi. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Lalu Allah yang hidupkan kamu, jadikan kamu. Kamu dulu tak ada. Macam mana kamu kufur? Allah hidupkan kamu, jadikan kamu. Summa yumitukum. Kemudian Allah matikan kamu. Summa yuhyikum. Kemudian Allah hidupkan kamu kembali. Summa ilaihi turja'un. Kemudian kepadanya, kepada Allah kamu dikembalikan. Kamu tak ada, lalu Allah hidupkan, jadikan kamu sebagai khalifah di muka bumi. Kemudian Allah matikan kamu. Kalau mati terus tak apa, besok Allah bangkitkan balik. Allah bangkitkan balik. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa husila ma fis sudur. Maka apakah tidak kamu besok dibangkitkan? Bila kamu besok dibangkitkan, maka dikeluarkan apa yang ada di dalam dada. Kamu dibangkitkan, dikubur masing-masing. Di kiamat besok berhadapan dengan Allah. Kalau mati terus tak apa, jadi tak nak. Dibangkitkan besok, akan ditentukan kamu besok mana tempatnya. Yang buat baik ni matematik, yang kena tahu dulu. Kena tahu dulu. Sebelum 1 tambah 1 2, kena tahu dahulu. Buat baik dapat pahala, masuk syurga. Buat jahat dapat dosa, masuk neraka. Menurut ilmu astronomi, di alam cakrawala yang luasnya tiada terhingga itu, terdapat galaksi-galaksi ataupun gugusan-gugusan bintang yang di dalamnya terdapat bermilion
berjuta-juta bintang yang tiada terhitung jumlahnya. Setiap gugusan bintang ada lagi bintang-bintang yang terdapat jumlah yang sangat banyak. Bintang-bintang yang berada di dalam setiap galaksi itu ada yang kecil seperti bumi, dan ada yang pula ada pula yang besar seperti matahari, dan bahkan banyak yang lebih besar lagi. Galaksi-galaksi, alam-alam yang sangat banyak. Alam di sisi Allah ni banyak. Alam ni banyak. Kita tengok ni satu alam. Ada alam jin, ada alam yang luas. Setiap galaksi, setiap alam mempunyai sistem yang teratur rapi, yang tidak terlepas dari sistem ruang angkasa seluruhnya. Ada daya tarik menarik graviti yang terdapat pada setiap planet, menyebabkan planet-planet itu tidak jatuh dan tidak bertembung antara satu sama lain, sehingga ia tetap terapung dan beredar pada garis peredarannya masing-masing di angkasa. Bila dihubungkan pengertian ayat tersebut dengan dijelaskan ilmu astronomi, maka yang dimaksud dengan tingkat-tingkat lapis yang banyak itu ialah galaksi-galaksi. Ini disebut tingkat lapis. Allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara al tara min futur. Yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis, kamu tidak akan lihat sesuatu yang tidak seimbang pada ciptaan Tuhan yang Maha Pemurah. Maka lihatlah sekali lagi, apakah kamu lihat sesuatu yang cacat? Ini bila dibuat kajian, dikaji. Ini dia menunjukkan bahasanya, bahawasanya keadaan langit yang kita lihat dalam keadaan bertingkat-tingkat. Sedangkan angka 7 lapis dalam bahasa Arab biasa digunakan untuk menunjukkan sesuatu yang jumlahnya banyak. Secara zahir disebut 7, tetapi alam yang ada luas. Oleh kerana itu yang dimaksud dengan tingkat langit yang 7 itu galaksi-galaksi, alam-alam yang banyak terdapat di langit. Sementara pula ada ahli tafsir berpendapat bahawa dimaksud 7 lapis langit ialah 7 bintang yang berada di sekitar matahari. Dan ada pula ahli tafsir yang sama sekali tidak mahu menafsirkan, menyerahkan kepada Allah, kerana hal itu pada pengetahuannya yang belum diketahui dengan pasti oleh manusia. Ini yang paling tepat sekali. Wallahu a'lam bisawab. Allah yang lebih mengetahui, ini paling tepat. Demikian gambaran umum keadaan sistem-sistem galaksi-galaksi, alam yang dilihat, yang dikenali, yang diketahui, ada yang tidak diketahui, mengenai keadaan setiap planet yang tidak terhitung banyaknya itu, seperti bagaimana sifat dan tabiatnya, apa yang terkandung di dalamnya, bagaimana bentuknya secara terperinci dan sebagainya. Masih sangat sedikit yang diketahui manusia. Hal itu pun hanya sekelumit kecil dari pengetahuan tentang galaksi itu. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Aku liqouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtamat ala mahabbatik wal taqat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa tahadat ala nasrati syari'atika fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha wa adim buddaha wa hadiya subul awam la binurikal ladzi la yakhbu wa syarah sudurha bi faydil imani bik wa jamilit tawakkul alayka wa ahya bi ma'rifatik wa matal syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma kshif 'anna al-balaa wal wabaa wal fahsya ma la yakshifu ahadun ghairuk. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa a'tasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut
اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.